Posachedwapa tikupatsirani interview imene Brian Banda anacheza ndi mlangizi watsopano wa chipani cha MCP, ndipo mukhale pompo kuti mumvere kuti kodi Brian Banda anamfunsa kapena anacheza naye chani mlangizi watsopano wa chipani cha MCP. Taonerani. Ulu wa chipani cha Malawi Congress. Ya, zikomo kwambiri, Brian. Ineyo ndinabadwira mu Congress. Ndinabadwira mu Congress? Ndinabadwira mu chipani cha Malawi Congress Party. Ndimachokera ku Dowa ndipo makolo anga anali achipani chimene chichi. Ndiwoti amachitsatira malamulo ake onse. Anali mamembala ndithu odziwika bwino ku chipani chimene cha Malawi Congress Party. Ndiye tinabadwira momwemo, takulira momwemo, komanso even kugwira ntchito za chipani ndiye tinayamba tili ana ang'onoang'ono. Ndithu mmene timapita ku sekondari ndiye kuti tikukhala nawo ndithu kuma area, kuma branch, kumayendetsa ntchito za chipani chimenechi. Ya, komano pakatipa tinakhala ngati tapanga concentrate pa ntchito imene timagwira ya uloya. Ndiye timapangabe za chipani koma sitimachita kuonetsera kwenikweni. Ndithu Osati pano chifukwa choti MCP ili mboma. Ayi. Ndiye mufuna mudye nawo. Ayi. Kulankhula kwa masiku ano. Ayi, Mufuna Brian. mudye nawo. Chilungamo chake nchakuti ngakhale MCP imene inali ku opposition timagwira nayo ntchito, even kuyithandiza kandalama kakang'ono kamene timapezapo ku ntchitoko. Timathabe kuchithandiza chipani chathu kuti chizipita patsogolo. So munapambana ndi mavoti ochuluka ba? Mavoti ochuluka mokwanira 974 ndi amene ndinawapeza. 974? 974. Out of Out of 1400 delegates. Delegates, yeah. Yes. Yeah, ndiye enawo anali ma null and void. Azathu amene tinapikisana nawo anapeza mavoti okwanira 305. Ndithu ndimene zinayendera. Ndiye kwakukulu ndikuthokozabe kumwamba kuti kunavomereza kuti ine nditenge udindo umenewo. Muganizo kuti kumwamba kunavomereza? Kunavomereza. Eti? Mudziwira chani kuti kumwamba kunavomereza? Anthu anandikonda ndithu. Ndinapezabe mavoti ochuluka kwambiri. Chifukwa chani? Pali zinthu zingapo. Nene kuti poyamba pa masankho aja, mwina kwa anthu amene anapikisana, ine ndi amene napezabe mavoti ochuluka kwambiri pa zifukwa. Komano anthu amene anapeza endorsement 100% kuchokera kwa ma delegates analipo awiri. Ndiye tinganene kuti pa nambala 1 penipeni pali iwo president, chifukwa iwo achanakhala ngati alowa mu ring kuti inetu ndifuna mpando umenewo. Amene akufuna kupikisana nane abwere kuno tipikisane. Kunapeza kuti panalibe wina aliyense amene anapita kukatenga nomination form kuti apikisane ndi a president. Ndi iwo aja tikhoza kuwayika kuti anali pa namba 1, anapeza 100%. Komanso akamachi Akazombo. Honorable Kazombo. Kuchipani kummango akamacheni. Akamacheni. Nkamacheni ndithu. Nkamacheni ndithu munthu. Si munthu wachibwana. Nkamacheni ndithu? Ah, si munthu wachibwana amenewo. Oh. Ndiye iwo aja ndoti so analibe opikisana nawo. Ine ndapeza 71%. Yeah, so Ndio 50 plus 1 munachaya. Tinachaya. Munachaya. Koma zinachitika pa zifukwa zingapo. Number one, mutatione anthu enawa ngati anthu amene amapikisana pa first deputy president anali pa anthu ochuluka. Ndipo anthu 1400 amene adugana pang'ono pang'ono sakanatha kupeza 71% ngati imene ndinayipeza ine. Pakuti ndo ngati nali anthu awiri tokha amene timapikisana. Ndi ngati anthu anandikonda ndimayenera kuwina ndi margin yochuluka. Amene samapikisana pa secretary general anali anthu angapo. Izona, anali ambiri. Sizikanatheka kuti no apeze mavoti ochuluka choncho. Chinanso ndi chakuti ine inali strategy yanga. Yeah, chifani mati ndikaona kuti no ndikati ndikhale ndi timu ndikuti mwina zikanatha kundivuta, sinalibe timu ina iliyonse. Ukuti anthu amachita matimu. Amachita matimu. Oh. Panali ena ngati first deputy president, ena amasapota Mumba, ena amasapota Gotani Hara. Ndiye ine kanati ndiyelekeze kuti mwina ndikhale timu ya Mumba mwachitsanzo, kapena timu ya Anyahara, olemekezeka a speaker. Ndiye kuti anthu okonda Vitumbiko Mumba sakana ndivotera. Anthu okonda Hara sakana ndivotera. Chimodzimodzinso pa secretary general nkanati ndisapote Honorable Chimwendo. Ndekuti anthu okonda ena amene amayimira ngati achithyola, ndekuti sanakathe kundivotera. Koma napo chimene chinachitika nchakuti ino anthu okonda Vitumbiko Mumba, anthu okonda Hala osanandivotera. Anthu okonda Achimwendo, anthu okonda Achithyola, okonda Ankaka anandivotera, chifukwa ndinapeza kuti napeza mavoti ochuluka kwambiri. Ndithu ndimene zinayendera. Munaganiza bwanji kuti mupikisane ndi Amvalo amene anthu amapatsanso ulemu kumene kuti akhala mchipanimo ndi munthu wamkulu? Sichidakhala ngati chipongwe? Ah, no, osati kuti chipongwe. Sidakhala chipongwe? Ah, yeah. Chifukwa ndamva ena ankafuna oyimira amene kuti aya kuwalemekeza Amvalowa. Zoona, ineyo naona kuti no, kwa ineyo nthawi yakwana. Chipani ichi nchoti nanene nabadwira momwemo, ndakulira momwemo, ndipo ndikhoza kunena kuti no, ndi chipani choti singadzachisiye moyo wanga wonse, chifukwa ndi chipani chimene ndakhala ndilimo ndipo ndidzakhala mpaka kalekale. Then naona kuti nthawi yakwana. MCP sasiyatu. Ah, ena amasiya. Koma no, kwa ineyo Ndiye amati mudzafera momwemo. Ah, ndidzafera mu chipani chomwechi chifukwa ndabadwiramo. Pano pamene zaka 43, koma sina sinthepo chipani. Chipani changa ndi chiti? Ndi chimene chichi, chifukwa no nthawi zinaso umatengeranso kumene no ukuchokera, eti ngati kubanja kwathuko chipani chake ndi chiti? Ndi chimene chichi. Moti kumene kusamvaso china chilichonse? Kubanja kwathuko. Kubanja kwanuko. Ko mwina panali patali. Muone masankho a 2020, tinapanga contribute to 98% kuDowako ya mavoti anali Malawi Congress Party. 98%? Anali Malawi Congress Party kuDowa. Ndikuti ma MP onse MCP? MCP. Dowa yonse? Dowa yonse. Of course ena anali a independent, koma anali achipani chathu. Kuti mwina pa primaries pacha Sizinaende bwino, eh. Komano generally kumene kuja ndikuti anthu amasapota Nde chipani inu chawo. mudzafera MCP? MCP, ndine munthu wa MCP. Kuyankhula kodzitamandira kapena kuti anthu akuone? Nena chilungamo chenicheni. Nena chilungamo chenicheni. Motolo College simunachite zipani zina? Sinapange zipani zina. Mukhoza kufufuza ku Chancellor College, sinapange chipani china chilichonse. Mmaonetsanso mene kuti na MCP? Kumene timapanga patali patali ngasi skulu imene timapanga ndiyovutirapo. Sikulu za malamulo zimafuna kuwerenga kwambiri. Zoona. Ndi sikuti timaonetsa kwenikweni nkhani za chipanizo, komano mumtimamu takhala ndithu tili MCP kuyambira kalekale. Ndithu. Ndiye mudafuna kuti munaona kuti nthawi yakwana? Nthawi yakwana kuti ine nditumikire chipani changa. Koma ndikatumikire pa mpando wanji? Chifukwa ine ntchito imene ndimadziwa ndiye ndi yauloya. Chifukwa chake ndaona kuti yayi, ngakhale ulemu ndili nawo kwa Honorable Mvalo, ndi achikulire komanso akhala akuchitumikira chipanichi kwa nthawi yayitali, ndinaona kuti no, ndipikisane nawobe kuti ndipange contribute ku chipani changa. Ndiye mpando omwe ati ndi mlangizi? Mlangizi wamkulu. Mlangizi wamkulu. Ku nkhani za malamulo wa chipani cha Malawi Congress Party. Ndiye kuti ngati MCP ikufuna kuchita za malamulo, ngati chizibwera kwa inu? Chilichonse, ngati no akufuna kulandira legal advice, uphungu pa nkhani za malamulo, komanso kuonetsetsa kunena kuti no, chipanichi chikutsatira malamulo ake, constitution yake, zikutsatiranso malamulo amene parliament imapanga pass aja amati ma acts of parliament, komanso constitution ya Malawi, kuonetsetsa kuti chipani chikuyenda mu ndondomeko yake ya malamulo ya dziko linolo, ntchito imeneyo ndi kuti ili m'manja mwanga. So constitution ya Malawi Congress mudayimvetsa kale? Imene ndoti ndinena kuimvetsa ngasi chipani changa. Ndinayimvetsetsa andithu. Pali timavuto tiwiri titatu timeneno mwina tiyenera tikoze, chifukwa iwo a president olemekezeka Achakwera anafotokoza kunena kuti ino kutsogoloku tikhala ndi constitutional review conference, kuti no, mwina fundo zina ndi zina zimene zikukhala ngati zikuvuta, zimenezo tiziwunikireso. Eni ake achipani kumudziko adzasonkhanenso pamodzi kuti adzapange decide kuti kodi ino fundo izi Ngati iti? What comes to your mind? Mwachitsanzo, kunena kuti ino munthu ofuna kupikisana nawo pa udindo ku NEC akhale kuti wakhala mchipani muja mwina kwa zaka 2. Ndi fundo imene tiyenera kukhala nawo pa msonkhano ndi eni ake achipani kumudziko kuti adzavote kuti kodi ino Nanga zidachokera kuti zimenezi? O, zimene zijazo zinabwerabe. Mukudziwa, amene akunena kuti no, zimene zija zikhalepo ndiwonso amene anena kuti zisakhalepo, onsewo ndiwoti ali ndi mapoint ndithu. Ndi zifunika kuti tidzakhale pamodzi. Ya, tidzakhale pamodzi kuti eni ake achipani adzapange decide. Kuti kodi nzofunikira kuti munthu amene akufuna mpando ku NEC akhale kuti wakhala munchipanimu kwa zaka 2 kapena kupitirirapo, akhale kuti wakhala pa udindo munchipanimu kwa zaka 2 kapena kupitirirapo? Zimene zofunika kuti nomwina nthawi ikakwana ya Constitutional Review Conference, tidzakhale pansi, ene akachipani adzapange decide. Tsopano munapita ku convention mukuchokera ku court. Yeah, zoona. Ngati chipani. Zoona. Pokopoko. Kunalili pokopoko. Sunganitere, sunganitere. Zoona. Mpaka usiku, kuti convention ikuyamba mawa, mpaka akoti ananena kuti ingolepheretsani zimenezi. Nkhani imeneyi, ndisaname, pamene paja sizinali bwino. Ndi zimenenso ndikufuna ine ndikoze. Ndikuona ngati kuti ino mamembala achipani cha Malawi Congress Party, ma conflicts amene azipanga arise ambiri azithera mu nyumba. Tizapanga resolve mu nyumba momwemo. Zizikhala kuti zachito kuti no mwina anthu azitha, popeza ali ndi ufulu wopita ku court, azipita ku court zinthu zikakhala kuti zavutitsitsa. Koma no ineyo ngati legal advisor wa chipani chimenechi, ndifuna tsitsa kuti ndionetsetse kunena kuti ma conflicts akamapanga arise at whatever level, kaya ndi ku constituency, kaya ndi ku district, kaya ndi ku region, kaya ndi ku NEC kumene, ma conflict amenewo tizitha kuwapanga resolve. Apapa ndili maganizo onena kuti no ndikakhala kuti takhala pansi ndi CEO amene ndi Secretary General, Honorable Chimwendo, komanso NEC yonse, ndifuna ndipemphe kuti mwina andipatse mpata oti ndikhale ndi subcommittee ya NEC ya legal affairs kuti izithandizira kupanga resolve ma issues. Sizilephera mmene chilili chipani cha Malawi Congress Party, chipani chachikulu kwambiri. Ma conflicts sangalephere, komano ndifuna kuti ndikhale ndi ka bungwe mwina kamaloya angapo anchipani momwemo, ka subcommittee ka NEC kuti kazitithandizira kupanga resolve ma issues amene angapange arise, ma conflict amene angapange arise, kuti tisamachite kufika pa size imene tinafika icha mupita ku court. Kutani, chifano ku court. Yeah, Brian, ndikuze, ku court kuli ndi mavuto angapo. Ife ngati Amalawi Congress Party, ngati tutengera ma issues athu ku court, number one kumakhala kuchedwa. Muone mmene inanena Supreme Court nthawi imeneyi, ananena kuti msonkhano upangidwe cancel. Ndikuti chipani chikanaluza mabiliyoni, chikanaluza ndalama zambiri, chifukwa msonkhano kuti unatenga ndalama zochuluka. Ndikuti anthu akanaine wabwerera, ndikuti nthawi inaso tikanza kukonzanso msonkhano ngati umene uja, ndikuti ndalama zikanakhala zochuluka and nthawi ikanakhala kuti yapitapo. So milandu ku court nthawi zambiri ukakhala kuti mutsata njira yoti musolve ma issues anu using the courts, amachedwerapo, milandu imachedwerapo. Koma tikakhala kuti tili ndi kakomiti kameneka, ka subcommittee ka NEC ka legal affairs, kazithandizira kuti ngati nkhani yakanika kupangidwa resolve pa constituency level, yakanika nkhani kupangidwa resolve pa district level, yakanika nkhani kupangidwa resolve pa regional level, ndekuti ikabwera ku NEC kuja, chikakomera SG azitipatsira ifeyo ku legal affairs kuti no tawathandizani anthu awa, akanikana zinthu zija zisanapite ku court. Ndi zimene kuganiza kuti zizichitike fa. Andale akuti samamva. Inuyo mulimba? Chifukwa ukamayankhula nawo amvalo, even those two troubling days, sananene bwino bwino, ndinakumana nawo in the hotel lobby, koma you got the impression kuti andale samamva. Pamakhala ena kuti wamalamuloyo alipo koma sakumvera. Ah, ineyo mwina Inu azikumverani? Ine ndikukhulupirira kuti azindimvera, chifukwa chonena kuti ino makamaka poyambira nditsutsane nawe kunena kuti andale samamva. Amene akuyendetsa boma Akuti panali advice kuti nkhani iyi musakachita appeal, koma wina adapita kuseri basi ukachita appeal. No, ine That's a classic example kuti andale samamva. Ena anawuza kunena kuti iyayi, izizi nkhanizi ingozisiyani, tiye tikapange msonkhano, aliyense akapikisana. Wina anapita kuseri kukachita appeal. Ine ndikukhulupirira kuti ino ndiye Inu nkhani mukuidziwa? Ah, no, mbali imene ifo sinali sanasankhidwe. Muidziwa kanso? Kanso muidziwa? Zimene zimachitika nthawi imene ija, ine zoti sindimazidziwa. Chabwino. Koma no tisapange generalize kuti andale samamva, Brian. Tikapanga generalize ndiye kuti tilakwitsanso kwa amene akuyendetsa bomali ndi andaletu. Ma ministers aja ndandale. And mukuona kuti boma lathu likuyenda motsatira malamulo bwinobwino. Attorney General akayankhula zimaveka, na president amatsatira, ma ministers onse amatsatira, boma likuyenda bwinobwino. Ndiye tikapanga generalize unena kuti andale samamva, ndiye kuti tilakwitsa. Mwina alipo wena amene sama, komano ineyo ndikakhala mu NEC muja ngati legal advisor, ndikukhala ngati lawyer, ndiye ma principles athu au lawyer ndi amene ndizigwiritsa ntchito mmene muja. Pakakhala kuti pali issue ina iliyonse yokhuzana ndi za malamulo, ndiye kuti ineyo ndiyenera kupereka advice, and chimene ndizipanga ndi chakuti advice yo ndizichita kulemba kuti kutsogolo idzakhale reference. Ndiye ngati pangakhale wina aliyense amene sakundimvera, ndiye kuti reference idzakhala legal opinion imene ndalemba bwinobwino nkupereka kuti ino pa zinthu izizi tiyenera titsate njira yakuti, njira yakuti, njira yakuti. Koma generally ndikhulupirira kuti sindikumana ndi mavuto ena aliwonse, chifukwa no Atakhala kuti sakukumverani? Mmadziwa Brian, ma lawyers amakhala ngati madokotala. Iweyo ukakhala kuti wadwala, dokotala kunena kuti apo teni atipange operate, iwe ngati sukumva, nthawi zambiri imakhala disaster. Yeah, so ndikukhulupirira kuti tizimverana bwinobwino, azindipatsa ulemu molingananso ndi ulemu umene anthu anandipatsira pa masankho paja. Anandilemekeza anthu kundipatsa udindo umenewo, ndi anandipatsa mandate kuti ni ntchito za malamulo ndizigwira ndine. Ndi akakhala kuti sakundimvera, ubwino wake ndizikhala kuti ndalemberatu legal opinion. Ndi kutsogolo izikhala reference. Ndanena izi, ndinanena izi. Muli ndi nkhani zotsamwitsa zimene zikufunika legal opinion pakadali pano ku chipani chanuchi? Zimenezo nzoti mwina sindinganene panopa. Komano ma issues ndamene ajananena kale aja. 2 years aja? Akuti no, constitution iyenera ipangidwe review in that respect. Paliso ma issues ena ngati akakhala kuti munthu, tiyerekeze kuti constituency chair wamwalira olo wapanga resign, kaya district chair wamwalira, wapanga resign, secretary watani, ku region kujaso maudindo atani, replacement ya anthu amene aja pakukhalabe kutsutsana-tsutsana, ena kunena kuti tizingopanga point, ena anena kuti apa zikhalanso masankho. Ndi zinthu ngati zimene zozo zimene tikakambirane. What is your opinion on that? Constituency chair wamwalira kapena wasiya chipani, adzingolozana dzala kapena azisankha masankho? Ine nukhulupira kuti paine amakhalabe ma by election. Ku constituency? Ku constituency. Zoona. Kuti no, anthu aja mapatsenso mpata kuti asankhe munthu woti awalamulire. Ndi ndi nkhani zoti tiziunika zikakhala kuti ndalama zapezeka zoti tipangitsire constitutional review conference, ndiye kuti nkhani zazikulu zakhala ziti? Zimene zizi. Inuyo mwakhala lawyer kwa nthawi italika bwanji? Ineyo ndakhala lawyer kwa zaka zokwanira 15. 15. Moti mukhoza qualify for senior counsel, chifukwa kuli nkhani ya senior counsel mdziko muno. Nkhani imene ilipo, ya, ndakhala pauloya apo zaka 15 years. 15 years. Do you qualify? I do qualify. You do Koma qualify. zimene zija zimatengeranso zinthu zosiyana-siyana, consideration. Kodi pali zambiri, eh? Ma consideration amakhala osiyana-siyana. Ngati chani? Komano yeah, amatengera experience yo komanso kuti wapanga contribute motani ku development ya Malawi. Chifukwa kuti ndinu katundu tuje, anyamata akamakamba akuti lawyer tu katundu. Ah, uloya ndoti tachita Akutero ndithu. tachita prodi nanga 15 years mpano. Ah, kuti simasewera. Ah, 15 years si pano. Komano chachikulukulu nchakuti ndili ndi experience imeneyo ya 15 years. Komanso ndili ndi master's degree in law imene tinaitenga ku Chancellor College. Yeah, so ndi zinthu zonena kuti zamalamulo tikuzidziwa ndithu bwinobwino, yeah. Pakadakhala kuti inuyo munali legal advisor wa chipani cha MCP nthawi imene mmapita ku convention, do you think you could have handled that fracas kapena kusiyana maganizo kumene kunaliko differently, yes or no? Yes. You could have done it differently? Differently. Okay. Yeah, zoona, kusiyana ndi imene zinachitikira muja. Komano ngasino munthu umanena zimenezi chifukwa choti suli mkatimo. That's right, yeah. Yeah, umanena zimenezi chifukwa choti ine sinali mkatimo, ndiye sindidziwa kuti chimachitika ni chani mkatimo. Komano kungoonera pa mtunda choncho. Ndimaona ngati situation imene ija sinali ikanaonongetsa. Ndalama zachipani komanso ikanatitayitsa nthawi. Mudziwa kuti nthawi yatha kale, September tikhala tupita kumasankho, ndi zidakati kuti tapanga cancel convention ichi, ndi kuti tiyalenso zikanatitengera nthawi mamoti tizipanga zinthu zina. Yeah, so ndi zinthu zonena kuti mmene ndanenera kale, pamangoyenerabe ma issues amene aja, ngati Edwi anapita ku court iyo, ndi tingoti ndi anthu onse amene anali dissatisfied ndi resolution ya NEC yoti anthu azikhala kuti ali pa udindo kwa 2 years kaye asanapikisane nawo ku mipando ya ku NEC, zimayenera kuti akhale pansi kuchipani konko ngati ana abanja limodzi, kuti azipange resolve. President Chakwera adayankhula mwamphamvu nthawi yotsekulira msonkhano: tisankhe anthu amene angatumikire chipani ndi zina zotero. Komanso anakamba nkhani za ndalama kuti mipando ya MCP, it's not for sale. Zoona. Mugwirizana nawo bwanji kapena kutsutsana bwanji? Amanena zoona. Amanena zoona. Amanena zoona and anali mawu amphamvuti Eti? amenenso ndikukhulupirira kuti anapanga shape direction ya kasankhidwe imene. I think so too. Yeah, I think so. ndikokhulupirira choncho. Ndikokhulupirira choncho, awo ndi maganizo anga chabe. Yeah, inenso ndikukhulupirira choncho kuti anthu ena adasintha mmene akanavotera. Akadavotera ya. Molingana ndi zimene a president anayankhula. Komano iwo amangoyankhula ngati kholo. Amangoyankhula ngati kholo. Za masankho aja, Brian, tisayankhule zambiri chifukwa panopa direction imene tikutenga kuchipaniko ndichoti wina aliyense tikhale pamodzi ngati banja, chaka chamawa masankho tiwine, kuti tipitirize kulanda. Moti kupsetsana mitima kumene kunalipo kuja Zimene zinatha. Za mnyumba. Zimene za nyumba. Ungathe kuona kuti ngakhale dzanadzana limene timakalandira president ku airport, tinali ndi Vitumbiko Mumba, anali nawo ndithu Honorable Vitumbiko Mumba kulandira nawo president kumene kuja. Anthu awo ochuluka osiyanasiyana amene anapikisana nawo pamasankho aja amene sizinayende bwino, ndikuona kuti tikugwira ntchito limodzi, tikuyenda limodzi, cholinga chonena kuti chipani chathu chipite patsogolo, chaka chamawa tipitirize kulamula boma. Mukuganiza kuti zitheka 2025? Zitheka kwambiriso, ndipo ndikuona kuti palibenso choletsa china chilichonse, ifeyo tipitiriza ku Sakuti kuli 50 plus 1. 50 plus 1 ndi imeneyo, 50% plus 1 ndi imeneyo. Ineyo maonedwe anga, Brian, ndisakubisire, molingana ndi zimene tikuchita pa ground, 50% plus 1 ndiyo tikhoza kuidutsa ndithu bwino. Muchita chani pa ground? Pali zitukuko, suzoona, Brian? Ziti? Pali zitukuko zambirimbiri, misewu ndi imene mukuionayo, njanji, stima ndi zimene mukuzionazi. Mungathe kuona kuti aphunzitsi akukwezedwa, anthu ogwira ntchito mboma akukwezedwa, masalari akukwezedwa, pali zinthu zambirimbiri zimene no Iya, tchulani. Boma. Tchulani zambiri. Komanso china chimene ndimafuna ndikuuze, Brian, ngati ine munthu woti ndakhala ndikugwira ntchito ndi makhoti, zaka zapita kumbuyoku chimene chimachitika nchakuti pakangokhala kuti mwina amakhoti apanga strike, timathatu 6 months itu makhoti alotseka. Ndiye kuti akakumanga lero, ndiye kuti udzatuluka patapita miyezi 3, mwina 4. Pakakhala kuti no kaya uli ndi mlandu wa divorce, ndiye kuti mlandu umene usulowa, udikira makhoti adzatsekule. Anthu ali pa strike, kukhala ngati kuti administration inali yoti sikupanga attend. Koma panopa, about 5 months ago, a judicial anayesa kuti apite pa strike, within 2 3 days zimene zija administration yaChakwera inapanga resolve. Ndi anthu sitikuona zimene zija, tikungoona mwina ma negative aspect a administration imeneyi. Koma ano mutati muziona bwinobwino, Ma negative alipo. Sipalephera. So muvomera kuti Ma negative alipo boma lililonse, chifukwa ngakhale dakakhala kuti no anali anzathu aja amene akulamula panopa, kaya DPP, kuti ndi amene akulamula panopa, panakhabe zina zovuta zina zimene ndikuuzazi, kunena kuti ma strike amatenga miyezi miyezi. Kukumbukira za academic freedom, Chancellor College, unatenga miyezi ngati sukulu iliyotseka, ngati kuti administration igona libeko. Ndiye mutati muziona, anthu akamanena kuti boma ndi lomweli, akutanthauza zinthu zake zimenezi, Brian, akutanthauza zinthu zake zimenezi, zikunena kuti no tili ndi mtsogoleribe, mavuto alipo, komano mtsogoleri alipo amene no zina ndi zinazi akuyesetsa ndithu kuti ziziyenda bwinobwino. Muone fodya amene wagulidwirawo. Sanakulidweponso. Mukafunsa alimi amene amalima fodya mdziko muno. Sauli fodya kwacha idagwa nde zikukhala ngati zikulemerera. Ayi, Koma kwachatu idagwa. Kwacha inagwadi. Komanso ni maiko angati amene ndalama zawo zinagwa? Chifukwa ma economic problems aja amene tili nawo aja, Brian, ndoti it's a global issue. Ndi anthu maiko ambiri mbiri amene akhudzidwa ndi mavuto amene aja. Ndiye sitinganene kuti no, iyayi, boma lalephera, chifukwa maiko ambiri mbiri ali mavuto ngati amene aja. So ine ndili nacho chikhulupiriro kuti aChakwera kuyesetsa, mpofunika tiwapatse mpata kuti apitirize. Tichite break pang'ono, akhanso kadzipatike, tibweranso ndi inu posachedwapa. Yes, zikomo kwambiri. Ngati mwango tipeza kumene, mukuonerayi ndi program ya Times Exclusive. Ndi bambo George Jiverson. Jiverson Kadzipatike, amene ndi legal counsel komanso mulangizi pa nkhani za malamulo ku chipani cha Malawi Congress, wampepala. So Wampepala. Wampepala. 5 years tsopano mugwira ntchito imeneyo. 5 years, term imene ine 5 years, ndikuti dzatha 2029. Ah, chabwino. Ndithu. Umonso ndi mmene anachezera mu gawo loyamba la program ya Times Exclusive, imene Brian Banda amacheza ndi bambo George Jefferson a chipani chimenechi cha MCP, ndipo iwo ali ndi udindo ngati mlangizi wa chipanichi pamene asankhidwa kumene ku convention.